txheev zaj hluas ntsuag no pub rua kwv tij Moob thoob plawg lub qab ntuj noog. Zaj hluas ntsuag no muaj npe has tas Tsaab Kaim Tuab Tuam Leej Kuab tuag lawm no na, es peb ua ke mas noog tau. Nim nuav muaj ib tug hu ua Pov no lauj, ces tau yuav ib tug quas puj hu ua Paaj no. Ob tug ua ob tug lub neej nyob rua lub zog thaj caum aim aub os. Ob tug kuj sib hlub kawg nkaus hab, tab sis txuj moo tsi muaj lauj, ces tug quas yawg Pov tau mob mob ntshav sab ntshav qaab zib tau ob peb xyoos dlab dlab, ces ua rua lub tsaum ca le mob mob ces lub tsaum tuag lawm lauj. Ces ca le zais zais plab, noj mov thaum twg ces ntuav thaum ntawd xwb. Ces tau le kaum tawm hnub tom qaab ces Pov tau taag lub neej txuj sa lawm, ces tseg tus puj ca, tus puj lub npe hu ua Paaj no, tseg Paaj ca lauj. Ua ntej thaum Pov yuav tuag ntawd, ces ob tug nyuam qhuav sib yuav xwb tsi tau muaj miv nyuas li nawb, ces Pov tuag lawm ces Paaj nyob. Ces Paaj ncu ncu Pov cuag li, tab sis Paaj yeej tsi thaam hluas nraug, tsi dleev hluas nraug li. Paaj ca le ua ib tug puj ntsuag li ntawd nyob li ntawd xwb. Paaj yog ib tug neeg zoo nkauj quas tshib, pob tw los luj, ib tug neeg sab nqaj dlawb, mis los luj, tab sis nws yeej ua ib tug neeg txim txaj tsi thaam hluas nraug li. Ca le zuv Pov lub tsev ntawd ca. Ces muaj ib hnub Paaj xaav xaav tsi moog ua noj los ntshe lub teb lub chaw yuav has yug. Ces Paaj has le txav txim sab muab txuas coj lug huv es yuav moog luaj teb. Nyob rua thaj tsaam ze ntawd ces zej zog le aav taag lawm xwb. Zej zog sab phem phem ces tsi tu ib qho rua Paaj li na, Paaj yog puj ntsuag. Tug neeg npaab nyob rua lub zog los yeej tsi kaam tu rua Paaj li hab, has tas Paaj yog ua li Paaj tsum moog dlhau puab li ntawd rua peg u es mam moog ua peg tej xwb no. Ces Paaj xaav xaav tas yug yog puj ntsuag ces ca yug moog luaj dleb dleb kom dlhau luag tej le, es has tsi muaj plaub muaj ntug, yug has tsi tau tsaug plaub tsaug ntug, tsaug xaiv tsaug lug, tsaug cuab tsaug khi. Ces Paaj has tau moog dleb dleb dlhau puab tej aav ntawd rua puag peg u moog txug rua puag peg lub dlawm, hu lub dlawm tsaus ntug, dlawm tsaus ntug. Lub dlawm tsaus ntug no mas haav zoov mas ntoo ntsov qev xwb, luaj kam thaam xwb lauj no na. Ces Paaj has tau moog luaj ib thaaj teb rua peg plawv zoov. Paaj tau moog cog ib thaaj nplej rua peg, ces Paaj yog puj ntsuag ces Paaj ib leeg moog ua xwb lauj no na. Ces thaum Paaj moog luaj taag, moog cog nplej rua huv taag ces taab tom nplej txij nkaus hauv caug. Ces muaj ib hmo Paaj moog pw na, ua caag ces lug ib tug phim nyuj vaim lug, xa ua ib tug hluas nraug zoo zoo nraug, zoo nraug taag las zoo thab lauj, cwj miam kub mas tsuas paub has tas tshais dlawb vog ntawm nag tsho muaj le 20 tawm tug. Ho cov nub qub mas ci ntsaag quas av mas tshais rua ntawm lub tsho taag nrho. Ho naab tsig naab tsho ces nyaj nrua las puv nkaus nyob rua huv lub naab tsig naab tsho xwb. Ces tau lug nrug Paaj thaam, ces thaam ntev moog thaam ntev lug le ib nub ntawd, ces thaam txug tub qhov kev hlub nkaus xwb. Ces Paaj saib los ca le zoo zoo nraug ces Paaj ca le thaam nom hluas nraug ntawd lauj. Ces ob tug ca le ua nkauj ua nraug, pw ua ke. Nom dlaab phim nyuj vaim ntawd los ca le nrug Paaj nyob, txa ua Moob nrug Paaj nyob ces nrug Paaj ua laj ua teb. Luag yog dlaab os, luag moog rua tim tej haav zoov ces luag nqa nqaj ua lab quas vog lug haus rua Paaj ob tug noj. Ces Paaj saib los nim zoo nraug taag zoo nraug thab le lauj, ces ob tug muaj kev hlub, ces Paaj cia li tsis xav lug ntsaag zog lawm. Ces ua ua ces Paaj cia li xeeb ib tug tub nyob rua Paaj lub cev lauj no na. Ces tus hluas nraug ntawd tau rov qaab moog rua tom haav zoov, ces txa moog ua phim nyuj vais. Ces Tuam Leej Nkuab hab Pub Thawj puab tuaj yos hav zoov lauj, ces Paj tug hluas nraug phim nyuj vais no tau moog ua kub ua ntaiv rua Tuam Leej Nkuab puab, ntsug ntsug puab kom teg taw, ces yuav muab puab noj, ces Tuam Leej Nkuab tau ua Tuam Leej Nkuab cov khawv koob, siv Tuam Leej Nkuab cov hwj huaj ntsug rua Pub Thawj cov hwj huaj ua ke, ces sib tawm tsaam rua tug Paj tug hluas nraug phim nyuj vais, ces tau muab Paj tug hluas nraug tug phim nyuj vais no ntsau plab nyuv lwj tag, ces tau tag lub neej txuj sa lawm lauj. Ces Paj tog tog los cia li tsi lug li hab lauj. Ces zoo nkaus li lub neej no ces Paj yog ib tug neeg uas zoo nkaus li Paj tsi muaj moo li, tus hluas nraug Moob los cia li tuag lawm, ces tus hluas nraug dlaab phim nyuj vais los cia li tuag lawm hab lauj. Ces Paj cia li xeeb tus dlaab phim nyuj vais ntawm ib tug tub nyob rua huv plaab lawm, ces Paj nyob nyob tsi pum tus hluas nraug ntawd tuaj lawm, ces Paj muab nplej hlais tag, ces Paj li mam muab cov nplej ntawd aub lug rov qaab rua ntsaag zog. Ob, thaum lug txug ntsaag zog tes tus me nyuam tub luj luj, tub pum pum lawm lauj. Ces thaum tus me nyuam nyob huv plaab ces tus me nyuam tub txawj txawj kom teg taw lawm. Thaum nyob sab nraud xwb ces yeej nov ncaws Paj lub plaab ua npij ua npawj ho nov ua ib ib ej ej huv lawm, ces yog nwg kom teg taw huv Paj lub plaab lawm ntag. Tej thaum tseem teb nkaug ntsig rua Paj lub plaab mas mob tsheej zag hab. Zej zog los saib tsi taug Paj li ces tshev tshev Paj has tas, tub tsi muaj ib tug hluas nraug tuaj tham koj li es nyob nyob koj cia li muaj tej plaab kaam tsaub li ko, ntshe yog me nyuam dlaab xwb os. Ntshe peb yuav tsi yuav koj, peb muab koj xa moog nrauj zoov. Tej zej tej zog cov nees npaab Xoom Kav pov tswj los tshev tshev Paj li hov ces Paj tu tu sab lauj, Paj quaj quaj. Ces nyob nyob ces puv caij puv nyoog yug tag lauj, ces cia li mob plab. Paj cia li mob plab nthawv pis nthav ces Paj cia li nchuav nchuav ces cia li yug tau ib tug tub lauj. Tus tub no cas yug tau zoo nraug, zoo li tus mej tab tom pum no na, tus no tias yog Paj tus me nyuam ntag na. Ces cia li yug tau lug ces tub me dlawb mog nyoos hos, ub, tub tsau khau huv plab, ub, tsau khau tawv dlub ncab huv plab hos. Tsuas paub has tas cwj mem mas tshais ntsaa ab ntawm xub nlag xwb os, coj saw nyaj saw kub puv nkaus ntawm cej dlaab os. Ces zej zog tuaj saib ces zej zog tas, ub, tus neeg no ntshe yog dlaab tag lauj. Ua cas peb cov Hmoob nyob rau lub nplaj teb no es yug tau lug twb tsis muaj ib tug yuav tsau khau tawv hab yuav coj saw kub li. Ua cas Paj lam me nyuam no yuav coj saw kub coj tsau khau tawv huv plab lug li no, ntshe yog me nyuam dlaab xwb xwb li lauj, muab tua pov tseg lauj no ces Paj xav xav ces Paj tas nyob los ntshe puab yuav muab tua ces Paj cia li muab Paj tus me nyuam ntawd puag ces Paj cia li tseg ntawm lub zog ntawd, ntawm lub rog thaj cauv ais aub ntawd, moog lawv tsoob ntsaa taug, lawv tsoob ntsaa taug, lawv tsoob ntsaa taug ces ob tug moog txug ntsaa lub qaab tsuas ntawd cia li moog nyob ntsaa lauj, moog tsis taug lawm. Ces cia li moog nyob ntsaa rauv tawg, cia li nyob ntsaa qaab tsuas ntsaa. Tsis muaj leej twg tis npe rua tus me nyuam li lauj. Ces Paj xav xav, Paj tas, tsis muaj neej muaj tsaa li, tsis muaj kwv muaj tij tis npe ces ca kuv muab kuv tus me tub hu ua Tsaab Kaim no, no ces cia li muab tis lub npe hu ua Tsaab Kaim no na. Ces tus tab tom mej pum dlha dlha no ces yog Tsaab Kaim na os. Ces nyob tau li ib lub xyoo tom qab ntxiv hab, ua cas Paj tus me nyuam no cia li kheev kheev hlub, cia li luj tub cia li tav hlua lauj. Ces hmoov tsis muaj ces Paj cia li mob, ces Paj cia li tau taag lub neej txuj sa. Qhov mob no mas yog mob npaws yoov na, nyob rua ntsaa lub qaab tsuas no ces yoov tus tus, ces Paj cia li mob npaws yoov, ces Paj cia li tuag rua lub qaab tsuas no cas hab. Ces tseg Paj tus tub Tsaab Kaim ca lauj. Ces Paj tus tub Tsaab Kaim ces thaum luj tuaj no ces nwg txawj teg taw li, naj nub moog kawm teg taw tua ntaaj lauj, tua khawv koob lauj, mas txawj txawj tiag tawv heev na lawm. Ces tej ntaaj tej mas tsis paub tas kis pi voog saum qaum ntuj lug xwb lauj. Tsab ntaaj luj ntaaj yau los muaj, yaaj phom los muaj, npe xov tov los muaj li lauj mas yaaj ib tig ib tig cuag cov txiv neeg xob hab yaaj xwb ntag. Tej thaum mas tseem cav yaaj yuav luag nto ntuj hab no na. Tsaab Kaim na, Tsaab Kaim tus cwj mem kub nyob ntawm Tsaab Kaim lub xub ndlag ces thaum twg Tsaab Kaim tshu loo lug sau kag ib kab ntawv xwb ces dlej ces nplwg nrov voog xwb. Ho tshu loo lug twb nkaus rau tim tej hav zoov xwb ces laj av ces ci ntsaag av ho tub mab tub qhe ces ua teb lab vog xwb ntag no. Tus cwj mem kub mas muaj hwj huaj npaum li ntawd ntag. Ces muaj ib hmo ces Tsaab Kaim pw, ces Tsaab Kaim txiv txawm lug ua npau suav rau Tsaab Kaim tas, Me tub, kuv qha rau koj paub nawb, kuv tsis yog ib tug cia li tuag mob tuag ntsaaj tuag nkeeg os. Qha rau koj paub has tas thaum ub kuv nrug koj nam nyob peg lub zog es yam no lub roob hav zoov raws rooj ntug ces yog cov tua kuv tias yog Tuam Leej Kaub hab Pub Thawj na, tus tua kuv es kev kev ces yog Tuam Leej Kuab ntag na, es nyob tom Xeev Khuam ntag na no ces lug ua npau suav li hov rua Tsaab Kaim ces Tsaab Kaim tsim dheev lug ces, o, luas yog neeg txawj neeg ntse, luas yog miv nyuas dlaab phim nyuj vais mas luas mas paub, muab kag tus cwj mem kub twb nkaus rua sau phau ntawv xwb ntag ces yeej pum yaav taag lug lub neej Tsaab Kaim txiv hab Tsaab Kaim nam hab tuaj ua lub neej nyob pem lub nram laj roob dlawm rooj ntug lauj. Ces Tsaab Kaim quaj quaj tu tu sab ces Tsaab Kaim quaj quaj ces Tsaab Kaim kaj ntug plawg xwb ces Tsaab Kaim tuaj mus kom hwj huaj ntsaag tag lauj. Tsaab Kaim kom hwj huaj mas Tsaab Kaim, yog, yog, xwb mas xaav ua tej zeb tej tsua mas tsuas paub tas nphau pwg lug xwb os, npaum nkaus li os, ncaws ib ncaws taw mas npaum nkaus puab pov ib lub plas mas nus xwb lauj no lawm. Tsaab Kaim cov hwj huaj mas haib npaum li no lauj ces Tsaab Kaim kawm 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 tav lawm lauj ces Tsaab Kaim cia li yam no taug kev ntawm yam no lub nram hav zoov thaj cuam aub ntsaag, qaab tw roob ntsaag, lub nram qhov pob zeb nram qhov pob tsuas ntsaag, lug moog rua tom Xeev Khuam lauj. Ces lug txug tom Xeev Khuam ntag ces nug Moob has tas, Mej puas paub es ntawm no ib tug muaj lub npe hu ua Tuam Leej Kuab no nyob qhov twg no ces, o, puas tas peb paub kawg, tus tuam, koj puas yog has tus Tuam Leej Kuab txawj txawj tej taw es tua tua tsuv tua tua maag hab tua tua phim nyuj vais mas? Ces Tsaab Kaim tas, Yog kawg, tus kuv has ces tus mej has ko na, sai tus no sis yog ib tug neeg luj sab tuaj hwj txwv, ho muaj hwj huaj heev lawm me tub lauj, es koj yuav moog ntsib nwg ua dlaab tsi? Peb yog tej nyuag pej xeem li no xwb, peb twb tsis muaj peev xwm moog ntsib nwg, ua cas koj yuav tuaj moog ntsib nwg ua tus dlaab tsi? No ces Tsaab Kaim tas, Kuv muaj lug xav nrug nwg tham xwb os, es nwg lub tsev nyob twg? Nwg lub tsev ces lub nyob peg lawm, koj mus txug peg taij es ncau cuaj ceg peg ntag lawm ces yog Tuam Leej Kuab lub ntag na. Tsaab Kaim ces luag yog neeg txawj neeg ntse lauj, ces luag moog xwb ces, luag moog ces luag ib nyuag ntsais muag xwb ces tub cia li pluj nplai ces tshwm plawg peg tag peg Tuam Leej Kuab lub vaj loog los xwb ntag. Txug nplua peg ces Tuam Leej Kuab ces muaj tub mab tub qhe zuv qhov rooj puv nkaus ntag lauj. Ces Tsaab Kaim sau kiag ib tsab ntawv rua Tuam Leej Kuab tug nyuag tub txib zuv qhov rooj tas, Koj nqa dlaim ntawv moog rua Tuam Leej Kuab, kom Tuam Leej Kuab cia tuaj ntsib kuv ntawm no no. Ces tug tub txib nyob ntawm qhov rooj tas, Koj tus me nyuam yaus ko es koj yuav muaj peev xwm hais kom kuv tus yawg hlob Tuam Leej Kuab tuaj ntsib koj, ntshe koj xav ua ncuav na. Tus tub Zis Zuv yam no qhov rooj hais rau Tsab Kais, Tsab Kais tas, nqa kuv tsab ntawv mus rau nws xwb mas mej txhob hais ntau ntau, tsam ntsis kuv muab mej ua kua txob no. Ces cov niag tub Zuv qhov rooj ntawd nqa dlaim ntawv ntawd mus. Thaum mus txog ntua hauv Tuam Leej Kuab xwb ces tub tsis yog has tas yuav has mam cev dlaim ntawv na, tub cia li txhus caug lawm ntag. Txhus caug tas, yawg hlob Tuam Leej Kuab, muaj neeg xav nrug koj tham no na, cev dlaim ntawv rau koj no ces Tuam Leej Kuab txais nkaus, Tuam Leej Kuab muab nthuav hlo. Ces tsab ntawv no mas nws sau hauv lub ntsab lug hais li no na: Nyob zoo yeeb ncuab Tuam Leej Kuab, koj tau muab kuv txiv tua tuag rau pem lub dlawm tsaus ntug lawm. Hnub no kuv yog kuv txiv tus tub, kuv lub npe hu ua Tsab Kaim, kuv luj tav txiv lawm, kuv yuav tuaj nrug koj sib kom tes taw nawb. Tam sim no kuv nyob ntawm koj lub qhov rooj lawm es koj cia li tawm tuaj tam sim nuav. Lub ntsab lug ces sau li nuav xwb nawb. Ces Tuam Leej Nkuab khaws nkaus Tuam Leej Nkuab cov nyuj cab qai zeb hab tsab ntaaj toog ntaaj hlau huv Tuam Leej Nkuab lub txaaj tawm plawg lug, pav yees tuaj moog ntawm qhov rooj, cas saib dleev tom rooj vag na has, Tsab Kaim sawv tuaj tug ntseeg ntseeg tod. Tuam Leej Nkuab tawm plawg ntawm qhov rooj ces Tuam Leej Nkuab tub cuab loo dlaaj tsab ntaaj tuaj lawm ntag, tub yawg tom no tuaj lawm ntag. Tuam Leej Nkuab yeej paub has tas tus dlaab tsuv cuam Tuam Leej Nkuab tua pem dlawm tsaus ntug ces Tuam Leej Nkuab yeej paub has tas yog nws txiv lawm ntag, yog has cov lug lub ntsab lug huv dlaim ntawv li ntawd ces yog lawm lauj. Tuam Leej Nkuab cuab loo Tuam Leej Nkuab tsab ntaaj tom no tuaj moog ces ntaus ntsis nphau ntsog ces nub qub lab nub qub ntsuab tom no tuaj, cov khawv koob mas lub lab lub ntsuab tom no tuaj tib teb ntawm lub rooj vag uas ob tug tub txib nyob ntawd, uas nws ob tug tub txib ntawd pov tsheem rau tom ub ces ob tsuas ncauj ob tsuas ncauj xwb ntag. Ces Tsab Kaim nyob ntawd li Tsab Kaim maim hlo, Tsab Kaim ntaus ob las kas tes las kas rua ntsaag, ces xaa ua nws Tsab Kaim yam no lus av tag nrho hab ntag. Tsab Kaim ua ka Tsab Kaim zaaj khawv koob, ua teb ntawm Tsab Kaim ko taw tuaj moog ces ua nws av faib hlo av mas tu luj tsi luj, qag kag peb dlaag ntawm Tsab Kaim ko taw tuaj moog phuam tshe tuaj teb rua tom Tuam Leej Nkuab. Ko taw ntag Tuam Leej Nkuab maim hlo ntag, av phuam tshe ua nws dlej hav txwv txaws npoog huv tuaj ntag. Ces Tuam Leej Nkuab ca le tuaj teb yawg zaaj khawv koob tuaj, ua nws tus dlej ntawd cia li qhuav npho hab ntag, ua nws av rov qaab xaws nti li qub ntag. Kis tshe tuaj txug ncua rua tom Tsab Kaim ko taw, Tsab Kaim cia li ntaus ntsis nphau yaa peb tis rua saum ib nta ntuj. Ces Tuam Leej Nkuab tseem ntshav tas Tsab Kaim rua twg lawm no ces Tsab Kaim cia li nyob saum ib nta ntuj ntag ua kag Tsab Kaim cov hwj huaj lub uas haib tshaaj plawg na. Lub ntawd mas yog lub Suav hu ua cas Muay Tam Mob no na, tuaj teb sau ces xaa nws tuaj lub yaa lab ploog sau tuaj, lab ntsuab sau tuaj no xaa tuaj teb tsab ntaaj ntsug ua ke tuaj moog lauj. Tuaj teb tsab ntaaj ntawm Tsab Kaim tuav hab cov khawv koob Tsab Kaim kawm tag nrho ntawd ces yaa tuaj ntxwg dlaaj tshuv lab ploog tuaj tuaj teb Tuam Leej Nkuab hauv sab, Tuam Leej Nkuab cia li tsaa taw hlo. Tsaa taw hlo ces ntuav ntuav ntshav ntag lauj, ua nws hauv sab tawg tag li ntag, tuaj teb xwb ces Tuam Leej Nkuab cia li tsaa taw hlo ces Tuam Leej Nkuab cia li ob tsuas ncauj ob tsuas ncauj ces Tsab Kaim yaa plawg sau ib nta ntuj lug txawb nkaus ntawm Tuam Leej Nkuab xub nlag ntag. Ces Tsab Kaim tas, Koj tus dlev laug Tuam Leej Nkuab ko, hnub no kuv lug pauj kua zaub ntsuab rau koj nawb, vim yog koj muab kuv txiv tua tuag pem dlawm tsaus ntug lawm. Hnub no koj tus dlev laug ko, ces yog hnub koj yuav tuag hnub no nawb. Koj tsis tau nyob rau lub nplaj hav teb no lawm, hnub no yog hnub kuv yuav muab koj xa mus ntuj txag teb tsaus no ces Tuam Leej Kuab cia li ob tsaug ncauj ob tsaug ncauj ces Tuam Leej Kuab cia li tag lub neej txuj sa, tsuas Tsaab Kaim muab ntaus tuag rau ntawd lawm. Ces Tsaab Kaim cia li muab Tuam Leej Kuab kwv ntawd los rau tom puab xij tas taj tshawv zeb no na, cia li txug tom nuav lawv rub taj ntsaag tom no ces Tsaab Kaim cia li muab Tuam Leej Kuab tsuav tom nuav lawm, muab coj tsuav tom nuav haus noj tom nuav ces yuav dlej yuav cawv rau ces haj li muab tej hub, muab tej pob zeb ntawd, yog Tsaab Kaim ua hwj huaj lawm, muab cov pob zeb ntawd coj lug txua ua hub tsau cawv lauj, tsau nqaj lauj, ces Tsaab Kaim cia li noj tom lub taj no ces haj li muaj tej nyuag pob zeb ua taj tshawv zeb, taj tshawv zeb muaj cov hub luj luj tod ces yog Tsaab Kaim lug xab loom tod lauj, xab loom has tas tau muab Tuam Leej Kuab tua tuag es coj lug ua yam no ntxuag tom nuav, coj lug noj haus dlej haus cawv tom nuav ces kuv zaj nraug ntsuag ces tag li no lawm. Ua tsaug mej tuaj noog kuv nawb, zoo sab kawg nkaus li ib tsoom phooj ywg txhawb nqa kuv nawb.